tu ni a simun som le ni na Bible chun bung sagi sung hin tu ni a topic elo le simun thu pi hi mi him lakhat le sang som li 1,44,000 mohol kinam heji chung changi se diwin bungup sunga chun leise chunga rapture zowa leise na thu ha sakhang kum sagi uma heji kum sagi jong hopni a ki hom khada kum thum le ke tia aki hop khan chung chak na ve tawin tu ne ai bung sagi ateng le simun le khabua bung som le bung ni na hine tun athuma kai ga veute bungup sunga kisei leise chunga thilso ding ho ban zomin bung sagi sunga jong leise a thilso ding ho pathienin zot amu sa ki nin hi bungu ma amu ho ban zoma hi pathienin bung sagi a hi bungup ban zoma thilso ding ho jong hi amu sa hi ne tun bung sagi na changkhat chuzau chun vanoi le set ningli a van til li dinga vanoi le set chung le tui khang len chunga chule thing chunga hui anun lo na dinga vanoi le set hui li tu tanga kamun hi de hilai event na hi le zonin van til li amu hin hechi van til li hoi la ya dingom etile le set ningli east west north south sa lang hui zit lang hi ti hi four corners of the world ding hi vin ama ho chu ibola ding hi vem iti ai le hechi van noi le se na hui anun lo na dinga atu tang dinga ding hi ve ti chu akilangin he hil chen hi ga veute hichi a van til li ke se ho hi pathian sol le van til ho hi vin hebrai bung kha chang som la ni amasa a ki se ganing li ho le upa som ni le li ho ai pove hichi a van til li ho hin leise na hui win ho atu ta ngo hi hui li four winds ati hi leiset mongli solam hlumlam ateng le salam thanglam east west north south ase na hin pathian thutan na hungrung ding hi vanoi lo so ding thutan na ahi dan avet sai na hi hui kiti hin pathian thutan na avet sai ni Jeremiah bungsom lilako ateng le Hosea bungsom le thum hichilaya huili kiti east west north south hin avet sa chui piam itile pathian thutan nahi vanoi le sit hop bon cha hop so ke ding ti vet sa nei ni ating le hui akiti teng le pathin je god's judgment pathian thutan na jong anavet sa jin hi bung sagi changni changthum changli kha veute bung sagi changni chuin pathin hingmel chi na choya ni solama kona hungkal to vantil chom dang khat kamun ama chun ha ta in asamin leiset le tui khang len su set na dinga su set ding thu kipi vantil li ho za chun i pathin so te ho chala mel chi na kanam masang sevin nang hon leiset le tui khang len chule thing ho su se hi ta divin ati changli chuin mel chi na kinama chu amizat kazan Israel phungchang si a mel chi na kinama sang zakhat le sang som li le sang li 1,44,000 aine tun hil chen na chu ga veute chuzau chun solama konin vantil khat ahung do ikinin hi ama chun hingjing pathina konin mohol sil melchi na khat ahin chojin hechi mohol hin anei pa hi na ownership adi ta be hi na chule hu hing theina ave sa he hechi mohol sil hi kel ngoi no le apa pathin min theng ki ji na mohol hi revelation bungsom lali Isaiah bungsom lili vantil chun vantil li ho henga keiman pathian so ho chal panga mohol kanam chai ka sen leise chunga thutan na chu tu ta ngun tia asol hi Ezekiel bungko changli hichia mohol kinam pi ding ho hi thu ha sakhanga pakai thutan na pakai ta san ho adia judami hiding hi Philippi bungkat revelation bungli bunggit
hichlaya vantil li ho ko ma hi vantil khanin vantil adang khanin hechi vantil adang khat kitihin pathina ko na mohol kinam hechi chu aki cho e ne hechi vantil dang khat hin vantil li ho za achu pathen ta san ho pathen so ho chal pa nga mel chi na kanam chai ka se in na hon van noi hi na su se lo di hi ti ai thu api he chi chal pa nga kinam ding ho hi koi ho hi vem itile thu ha sakhanga pakai ta san ho adia juda mi te la akona mi him la khat le sang som li le li heding hi ti chu ta san gin cha din he aban veute hichi mahol kinamding mi kinamding hi mina mu the hi di ham Ezekiel bungko changli ahi lo le mu the lo hi ding ham mina mu the ta hidin ta san omen hi tu line microchip song om tan ithazunga ailo le ivun sunga iti sunga ke kaplu jong om tan hi hichi microchip mina mu the lo hidam ailo le mina mu the ta achal panguwa hi hichi mahol chu kinam ding ham ti pa hi question lungial aumin hinla Bible dungzu ya hi chalpang akiti ji a hi mit ta mu the dinga khu ta san omene chalpanga mohol nam hi masang lai mi ten jong anabol jingu chon na khat hi sipai soldier hi han mila mi jong le chalpanga mohol nam hi aho pathin dinga kipe do na ki kat do na ai lo le pathin thupi zuina ve sa na hi tin he chi chalpanga mohol nam ki ti hi chi Bible khangla ya mi te ho in jong culture alo chon na khana anei ju hi adia sipai yan lang mila mi jong le achal pangova mohol nam kiti hi pathina dinga sacrifice ki boldo pathina dinga ki pedo pathina dinga ki kat do ho in chalpanga apathi minu ham kha chana ji jiwa ating le pathin thupi azui naw mel chi na chi chalpanga hi mohol anam jiwini aban veute hichia pathin mohol kinam ho hi Israel phungzo se akonin mihim la khat le sangsom lileli 1,44,000 ahive pathin ta san ho chalpanga mohol kinam pi banga Krista dodal antichrist in jong ama nungzui ho mohol anam pi ding hi is revelation bungsom le thum bungsom le li bungsom le gu bungsom le ko sung ive teng le pathinin ama ta san ho chalpanga mahol anam pi ding banga hi antichrist Krista dodal pa in jong ama nungzui ho chalpanga mahol anam pi ding hi mu thein aumen he aban veute het thiam ding khat chu hechi thu phon revelation le khabua thukisun atam zo hi te ka na melchi na vetsa na symbolic meaninga kise ahin hi je chun chunga kise mi hem zat 1,44,000 ki ti hi hizat mong ti na ai de poi thu ha sakhanga pakai hin ta sanding miem zo se kise na zong ai de hi chukit le Israel phung som le phung ni homin kisei jong le gentile mi zaw loading tin ai de poi hichia Israel phung som le phung ni min ki pha lo na hi thu ha sakhanga pakai ki san ho chu thagawa Israel spiritual Israel ti a kimin vo na jong hi the a hi tu a Jisu Krista ta sana e ho gentile ho jong hi thisana chun judami ki hi jong le ta sanjala Abraham son Abraham chila hive Galatia bungthum bung changsagi acha changko ahin la mi hemzat 1,44,000 hi adi mo hi ti te ka na hi poi ti apom jong adi mo poi 1,44,000 hi te ka na hi ti ai pom jong le di mo lo te ka na hi pon hizat mong hi ti ai pom jong le aboina ompoi ti pa chu iga se do ine tun bung sagi changa changup changsagi changget ge ga sim laute juda phunga melchi na kinam sangsom le sangni
Reuben phunga melchi na kinam sangsom le sangni Gad phunga melchi na kinam sangsom le sangni Aser phunga melchi na kinam sangsom le sangni Naphtali phunga melchi na kinam sangsom le sangni Manase phunga melchi na kinam sangsom le sangni Simeon phunga melchi na kinam sangsom le sangni Levi phunga melchi na kinam sangsom le sangni Isakar phunga melchi na kinam sangsom le sangni Zebulun phunga melchi na kinam sangsom le sangni Benjamin phunga melchi na kinam sangsom le sangni Joseph phunga melchi na kinam sangsom le sangni kedin hi tun changa apana ti chon hil chen abu ga veute changa apat changgit sunga Israel phung som le phung ni homin ki gol la dan hi Bible munda nga to aki khit na tampi aumin hi Echia Jacob cha te min ki gol la dan to le khabudang Old Testament lang ating le New Testament le khabudanga Israel phung som le phung ni min ki gol la dan hi akiba lo na aumin hi atin he Hichi ahin ivet le Jacob cha te la a Juda chu alin pen a hi lo wangin ama min amasapenin akizin hi aji chu Messiah Jesus Christa chu Juda phunga kun hi alin pen chu Simeon hi in hin la hitlaya Jacob cha te min ki gol la na in Juda hi amasapen ta humin chongin hi ahumin cholo na pen ta chu Jesus Christa hi Juda phunga kona hungpeng hi ji ne chu jong le Jesus Christa hi kel ngoi no le Juda phunga kepi Lion of Judah tinjong akisejin hi Jacob cha te la a dan kitipa minjong achong pun hi aji chu Israel phung som le phung nil am sim thu pathin hin ho ma sa pen chu dan phung hi thutan vai ho ma bung som le get leng te khat na bung som le ni sim teng le akimun hi hi jong le dan mi te hin kum sang leng gama chan vo gam amodi hi hilai hin amin chong hi jong le kum sang leng gam teng le dan chila on jong gam amodi hi ti chu Ezekiel bung som li legi na kimun hi Joseph min azau jeng wangin achapa Manase min jong azau ki nin hi verse 6 na jo aje chu Joseph chapa Manase hi pathin ging ta le ki ta mi khat hi aso pipa Ephraim wangchun sa lamgam Israel a Jeroboam lengwai pu laijin sim tu pathin ho na apan analan hi hizong le pathin khoto na zala kumsang lengam ting Ephraim phungin jong chanwo gam amuding hi Ezekiel bungsom lilege changa Northern Kingdom kiti hi Israel gam kisein ahin chule Southern Kingdom kiti hi Judah gam kisein ahi Solomon lengpa thi zo chun Israel gam Israel gam hi ke ni anaki so in chunglam gam chu Israel agetin thanglam gam chu Judah agetin hi Israel gam hin phungsom achengun noilanga Southern Kingdom ahin Judah gam hin phungni achengun Judah to Benjamin ahin hi tunwang Israel gam hi ke ni ke so ta pun pum khatin ading khom ki tawen hi tulaizin Israel mi tam ta in ahung kon do na phung ake het tapon hizong le pathin het so ke hi mohol ahung kinam teng le pathinin akon do nau chi het sa ding hi tai hechi mohol kinam na hi rapture jova so ding hi ti pa chu heaven hi tun mihem sim sen lo so chat na chang ho bung sagi chang ko apa chang som la sagi sung ka beute Israel phung som la phung ni akun mihem so cha chu la khat le sang som li le li bo hin la hi chi a ki sei mi ho wang hi sim sen lo a hi tai ama ho hi leisi na chitin nam tin phung tin akun hi ve verse ko na chun ki mun he hi chi a sim sen lo mi mo hi van gama ho hin rapture ala to wang umma sa ho hivin mihim la khat le sangsom li ho hi leisi na thu ha sakhanga mohol kinam pi ho hi ve bung sagi changko na
hi chang zo chun ka vet le chitin nam tin a kon phung tin a kon chule mi te phung tin chule mi te tin chenga kun le pau tin pau tanga kun koi masim sen lo mi him atama tam abang zinga ke von lusuna ke choya lalto na angle kel ngoinu anga dinga kamun changsom na chule ama ho chun hu hing na chu lalto na ato ipathi nu le kel ngoinu wa hi tin osang ta in asamun he jil che na ga veute abang zinga ke von pon bang hin thin na le chon di na avet sa hi lusuna hin gal zona le kipana avet sahi ama ho hin kel ngoi no chu asun azana ohu hin hu hing na hi pathina bo hi tin asamun hi chi thu hi thugil ta hi aji chu mi ma ton so hin na umlo ton so hin nei pa chu pathin ama bo hin chule ama bo apithi hi Israel ten lambu kut anaman ting ule lusuna hi anagi choi jivet hi hechil lu lambu kut hin chol do nagam alung ta ve ti vet sa na jong hi Deuteronomy bungsom lagup changsom la thuma pat changsom langa sunga ki mon hi tun bung sagi chang som la changsom ni ga veute chule van til zo se chu lal to na le upaho chule ganing li ho kim ve la chu chu ding zinga hi ve ama ho chu lal to na anga abo khumun pathin alhaijon amen pa cha na lopi na het na chi na thangwa na choi at na le thunei na chule ta na aton sot gezin ipathin wa hi jing hen amen ativin hi tun hil che na hoi ga veute pathin alhai naw le awa choina wa chun pathin attributes pathin hina ala asei do ho chu eppm ga veute ama sa pen ta chu lo pi na Greek power chun doxa agatin he lo pi na chung nung hi pathin a bo hin ama to ki kot a lo pi koi ma om poi pa chat na Greek na chun eulogia agatin he athil bol kidang ho ji ang pa chat na chang dia lom pathin a he chi ina Greek na chun Sophia mi him te hu do na dinga to gun ne ya tong mol so chu pathin ama bu hi thangwa na Greek na chun Eucharistia agatin angai lu na kidang ta e chan ji wa thangwa na hi choi at na Greek na chun time so cha na lo pi e pi ji wa choi at na hi ne thane na Greek power chun dynamis dynamo kit yong hu Greek power ko na kila do ne ama do dal zo si azo zova akut nuya akoi ji ahi pathin ta na thane na hi kimin pai ni abana tha na Greek na chun isis ageti in hi mi hem sim sen lo galmi te masanga kun ahu do ji ni pathinin ami te ahu do ji a tha na hi pathin wa chaina hi kimin pai ni amen kiti hin pathin hi na sagi ki se hoi adi hi hen ti a anam de na hi ni tun bung sagi changsom la thum changsom le ga aveute chuin upahol a khat chun ehin hovin kaza hechi pon bang jinga ki von ho hi koi hi wa chule hoya hungkun hi vem tin e dong in hi keiman amaza kapakai nangman bo na he kati hechun aman kaza hite ho hi bol gi me so gen thei chung nunga ko na chu hung a hi ve ama hon kyal ngoi no ti sana chu avanu akiso bang a hitai akiso bangu a hitai pathen thang ven han lang hil che nei ga veute pon bang zenga ki von ho hi koi ho hi vem ti a upa hol a khat chun zon chu ahung ahin dongin zonin adon bunin kapakai nangman bo na he ati nahi hi chi phat chun upahol a khat pa chun pon bang sil ho chu koi ho ahiu ahin se ta nahi
ama ho chu bolgim he su gan te chung nunga ko na hungo hi ve ama ho hungdo nai mun hi zatni a sei the hi khatna rapture masanga jisu ata asana la towa ho ani na chu thu ha sakhang akim masa first 3.5 years sunga jisu zala thina na chang ho akhat na hi han ani na hi jong le pathian mina thu ha sa thu zo se chu ton so hin na chang dinga ahu do din hi ti chu first Thessalonica bungli changsom le tum changsom le gin ki mon he bung sagi changsom langa na ga beute hi je chun ama ho hi hi a chu ama ho hi pathian lal to na anga umuwa asun azana ho ina chu ama thachale a panga hi ve chule lal to na a to pa khu ama ho la cheng ding hi pathian thangban han lang il chana ga veute thambu a pathianin ami te ana chen khompi ji banga pathianin ladam cha te chu wan gama a chen pi a ama hon pathin aton so na zen diu hi hallelujah pathian thangban hen bung sagi changsom lagup changsom lasgi ga simute ama ho hi i ti chan he jong le gilkel dang cha kit the loading a hi ve nisan jong sang the loading sat jong thu the lo hilding a hi ve aji chu lal to na lailunga kel ngoi no khun awa diu chule hin na tuina dunga chu apui hoi le ding a hi chule pathienin amit hi zo siu athi holding hi ati pathien thangwai nom ta hen achaina paragraph ga veute leisit gante na ho a kun ki chom khending a hita ve aji chu a naw chu wan gam a hitai pathien kel ngoi no chun ami thieng te chu kel ngoi banga awa ding aven bit ding hin na tuina putna pathien koma apui lu ding chule mi nu le mi pan acha te lilon athi hulpi banga krista zala gante anathu naw mit zo se athi hulpi ding ai tai hallelujah pathin thangwai num jing ta hen tu ni a isimun hi simun le kabu achun simun som le ni na in bible in bung sagi sung na in hi bung sagi sunga iseino penta ucho thu ha sakhanga tribulation period sunga Israel mi lakhat le sang som li aso cha diu pathin ata sanova achal pa ngova mahol kinam ding hi iseinom pen tawin hinla hichin number la khan sang som li hi adi mong hi ti a jong pom mo ai pon ai lo le symbolic meaning hi ti a te ka na hi ti a jong pom te ni ateng le hichi Israel keu se ding Halloween Gentile mi adinga jong so cha na ding hi ti jong eke sa no mun hi ateng le pathian thutan na hi leisit calling li hop so ke ding hi ti yong hi ita langkit no mun hi achai na achu hichi pon bang sila sim sen lo mi him ho hi koi ho hi vem ahung kon do naw chu hoi lai ham eti le rapture masanga pathin anata sanjia rapture ni ko ala to wa ho jong ating le rapture zowa thu ha sakhanga pathin ta sanjala anasu cha ho jong hiding hi ti chu mi him sim sen lo ho la chu zaw ding hi vin hi atiang le pathian pa chat na akipi na ho lo pi na pa chat na chi na thangwa na choi at na thane na tha na hechi pathian attribute ho zo se jong hi achan dinga lo mai ja pathian ki pi hi ti chuwan til ho in awa choi na wi ni lusuna akido buhin thambu kut aman ti lusuna anakido jiwin lusuna hin galzona chamna kipana jong avet sain hilaya van mi te on lusuna akido buin avet sa ju bemiti le pathian gam alhung ta ve ton sot gam alhung ta ve ti vet sa nai ne ton sot gam chu itabang ham itile gilkial dang cha ta loading nisan jong asa ta loading sa jong athu ta loadiu hi aji chu hin na tuina put na pathin lengama chu pathinin kial ngoi banga echin diu ami hiwa ama chu ho adinga ipau pathin
tôn so na ki khen lawa ichen khom jing diu ai ta ti chu tuni simun som na ni ai simuintin anangaya anave a anasim zo se nabon chawin pathianin pathin bu taw hen ka gi pa e